Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait et nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ. Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Hymne de Clément de Rome, page 16. Que l'artisan de l'univers garde ses enfants sur la terre, par Jésus-Christ, son Fils bien-aimé. Pour lui, il nous a appelés des ténèbres à la lumière, de l'ignorance à la connaissance de sa gloire. Nous mettons notre espoir en toi, principe de la création. Tu as ouvert les yeux de nos cœurs afin qu'ils te connaissent. Toi, le Saint très haut dans les cieux, le Saint qui repose au milieu des saints. Tu multiplies les peuples de la terre, au milieu d'eux tu as choisi tes enfants. Par Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, à lui tu les as enseignés, sanctifiés, glorifiés. Nous t'en prions, sois notre secours, notre défenseur. Sauve les opprimés, prends en pitié les humbles. Relève ceux qui sont tombés en tout-puissant. Montre-toi à ceux qui ont besoin de toi. Nous te rendons grâce par Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, le grand prêtre et protecteur de nos âmes. Par lui te sont rendues gloire et magnificence, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles.
Psaume 72. Tu nous as fait revivre, Seigneur Jésus, toi qui nous donnes le salut. Tu nous as fait revivre, Seigneur Jésus, toi qui nous donnes le salut. Mais enfin, Dieu est bon pour Israël, le Seigneur pour les hommes au cœur pur. Un peu plus mon pied bronché, un rien et mes pas glissés. Envieux que j'étais des insensés, en voyant le bien-être des impies. Pourquoi le tourment, rien n'entame le riche prestance. De l'appel des hommes ils sont absents, avec Adam ils ne sont point frappés. C'est pourquoi l'orgueil est leur collier, la violence le vêtement qui les couvre. La malice leur sort de la grâce, l'artifice leur déborde du cœur. Ils prônent le mal, en tenant ils prônent la force. Leur bouche s'arrange le ciel, et leur langue s'ébat sur la terre. C'est pourquoi mon peuple va vers eux, des eaux d'abondance leur adviennent. Ils disent comment Dieu saurait-il, chez le Très-Haut y a-t-il connaissance? Voyez-les, ce sont des impies, et tranquilles toujours ils entassent. Mais enfin, pourquoi garder un cœur pur, lavant même mon innocence? Quand j'étais frappé tous les jours, et j'avais mon châtiment chaque matin. Si j'avais dit je vais parler comme eux, j'aurais trahi la race de tes fils. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu nous as fait revivre, Seigneur Jésus, toi qui nous donnes le salut. Alors j'ai réfléchi pour comprendre quelle peine c'était à mes yeux. Jusqu'au jour où j'entrai dans le mystère, où je pénétrai leur destin. Mais enfin tu les mets sur la pente, tu les pousses vers la catastrophe. Ah, que cela ils font trop peur, disparus, achevés par l'épouvante. Comme un songe au réveil, Seigneur, en t'éveillant, tu méprises leur image. Alors que s'aigrissait mon cœur, alors que j'avais les reins percés. Moi, stupide sans comprendre, j'étais une brute devant toi. Et moi qui restais devant toi, tu m'as saisi à ma main droite. Par ton conseil, tu vas me conduire, puis dans la gloire me prendras. Qui donc aurais-je dans le ciel? Avec toi je suis sans désir sur la terre. Et ma chair et mon cœur sont consumés, remplis mon cœur ma part, Dieu, à jamais. Qui s'éloigne de toi périra, tu extirpes ceux qui te délaissent. Pour moi,
J'entre chez Dieu, mon bien, j'ai placé dans le Seigneur mon refuge. Afin de raconter toutes tes œuvres aux portes de la fille de Sion. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu nous as fait revivre, Seigneur Jésus, toi qui nous donnes le salut. Cantique d'Amos, page 328. Oh, ce jour-là, je relèverai la hutte branlante de David. J'en réparerai les brèches, j'en relèverai les ruines. Je la rebâtirai telle qu'au jour d'autrefois, afin qu'il conquiert toutes les nations qui m'ont appartenu. Oracle du Seigneur, voici venir des jours où labour et moisson, espoir et semailles se suivront de près. Les montagnes laisseront couler le vin nouveau, toutes les collines en seront ruisselantes. Je ferai revenir les captifs de mon peuple Israël. Ils rebâtiront les villes dévastées, les habiteront. Ils planteront des vignes et en boiront le vin. Ils cultiveront des jardins et en mangeront les fruits. J'ai planté sur la terre, dit l'Éternel ton Dieu. Et jamais plus ils ne seront arrachés de la terre que je leur ai donnée. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 145. Seigneur, tu es ma louange dans la grande assemblée. Seigneur, tu es ma louange dans la grande assemblée. Alléluia, alléluia, alléluia. Loue mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Mettez-moi votre foi dans les princes, un fils de la glaise ne peut sauver. Et dont le souffle retourne à sa glaise, en ce jour-là périssent ses pensées. Heureux qui est l'appui des dieux de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde jamais la vérité, il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain, le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants, le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger, il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais détourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles, ton Dieu au Sion d'âge en âge. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur,
de saint Jérôme au IVe siècle, un homme appela ses serviteurs et leur confia ses biens. Ce propriétaire est sans aucun doute le Christ. Après sa résurrection, sur le point de remonter victorieusement vers le Père, il a appelé les apôtres et leur a confié la doctrine de l'Évangile, donnant à l'un plus, à l'autre moins, jamais trop ni trop peu, mais selon les forces de ceux qui la recevaient. 5, 2, 1 talent, comprenons par là soit les grâces différentes accordées à chacun, soit pour le premier les 5 sens, pour le second l'intelligence de la foi et des œuvres, pour le troisième la raison qui nous distingue des autres créatures. Celui qui avait reçu 5 talents s'en alla les faire valoir et en gagna 5 autres. C'est-à-dire, à partir des sens physiques et matériels qu'il avait reçus, il a ajouté la connaissance des choses célestes. Son intelligence s'est élevée des créatures au Créateur, du corporel à l'incorporel, du visible à l'invisible, du passager à l'éternel. Celui qui en avait reçu 2 en gagna 2 autres. Celui-là également, dans la mesure de ses forces, a doublé à l'école de l'Évangile ce qu'il avait appris à l'école de la loi. Ou bien on pourrait dire qu'il a compris que l'intelligence de la foi et les œuvres de la vie présente mènent au bonheur à venir. Mais celui qui avait reçu un seul talent s'en alla faire un trou dans la terre et y enfouit l'argent de son maître. Pris par les œuvres d'ici-bas, par les plaisirs de ce monde, le mauvais serviteur a négligé les commandements de Dieu. C'est avec le même éloge que le maître accueille les 2 premiers serviteurs, celui qui de 5 talents en avait fait 10 et celui qui de 2 en avait fait 4. Entre dans la joie de ton maître, dit-il, et reçois ce que l'œil n'a pas vu, ce que l'oreille n'a pas entendu, ce qui n'est pas monté au cœur de l'homme. Quelle récompense plus grande peut-on accorder à un serviteur fidèle ? Alléluia, Alléluia. Très bien, bon serviteur, puisque tu as été fidèle pour de petites choses, reçois le gouvernement de des villes. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc.
En ce temps-là, comme on l'écoutait, Jésus ajouta une parabole. Il était près de Jérusalem et ses auditeurs pensaient que le royaume de Dieu allait se manifester à l'instant même. Voici donc ce qu'il dit. Un homme de la noblesse partit dans un pays lointain pour se faire donner la royauté et revenir ensuite. Il appela 10 de ses serviteurs et remit à chacun une somme de la valeur d'une mine. Puis il leur dit, « Pendant mon voyage, faites de bonnes affaires. » Mais ses concitoyens le détestaient et ils envoyèrent derrière lui une délégation chargée de dire, « Nous ne voulons pas que cet homme règne sur nous. » Quand il fut de retour après avoir reçu la royauté, il fit convoquer les serviteurs auxquels il avait remis l'argent, afin de savoir ce que leurs affaires avaient rapporté. Le premier se présenta et dit, « Seigneur, la somme que tu m'avais remise a été multipliée par 10. » Le roi lui déclara, « Très bien, bon serviteur, puisque tu as été fidèle en si peu de choses, reçois l'autorité sur 10 villes. » Le second vint dire, « La somme que tu m'avais remise, Seigneur, a été multipliée par 5. » À celui-là encore, le roi dit, « Toi de même, sois à la tête de 5 villes. » Le dernier vint dire, « Seigneur, voici la somme que tu m'avais remise. Je l'ai gardée enveloppée dans un linge. En effet, j'avais peur de toi, car tu es un homme exigeant. Tu retires ce que tu n'as pas mis en dépôt, tu moissonnes ce que tu n'as pas semé. » Le roi lui déclara, « Je vais te juger sur tes paroles, serviteur mauvais. Tu savais que je suis un homme exigeant, que je retire ce que je n'ai pas mis en dépôt, que je moissonne ce que je n'ai pas semé. Alors pourquoi n'as-tu pas mis mon argent à la banque? À mon arrivée, je l'aurais repris avec les intérêts. » Et le roi dit à ceux qui étaient là, « Retirez-lui cette somme et donnez-la à celui qui a 10 fois plus. » On lui dit, « Seigneur, il a 10 fois plus. » Je vous le déclare, on donnera à celui qui a, mais celui qui n'a rien se verra enlever même ce qu'il a. Quant à mes ennemis, ceux qui n'ont pas voulu que je règne sur eux, amenez-les ici et égorgez-les devant moi. » Après avoir ainsi parlé, Jésus partit en avant pour monter à Jérusalem. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qui s'élève avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchi de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté
devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. En gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu as ouvert les yeux de mon cœur, et j'ai vu ton jour très saint, et ta lumière a dissipé toutes ténèbres devant mon visage. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu trois fois saint, nous te louons, saint est le Père, source de toute sainteté, saint est le Fils, image du Père invisible, saint est l'Esprit qui sanctifie toute la création. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Accorde-nous, Seigneur, de trouver notre joie dans notre fidélité, car c'est un bonheur durable et profond de servir constamment le Créateur de tout bien. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Louons